Tātou Tapuaiga i le atua. Iwi atu ia o tau i le alii, wala au atu ia i lona suafa. Ia o tau whailo atu i nuu ana mea na whai. Ia pepese o tau ia te ia o tau whaipesenga ia te ia. Tala atu ia o tau i ona wāwenga o malawa. O le titalo mo le anganga pa ia, tātou ifo ma titalo i le atua. Le atua lo fae lo mātou tamā e whaavavau. O le atua pa ia, o le atua mamalu, o le atua sirisiri ese lava la ua fio. Wala usu Samoa i le nei Taeao i lo walofa ma lo wanga le lei. Wa au whātasi foi o mātou loto ma nganga, mātou te si atu le taulanga whaafetai e sulaina ai lo wanga le lei whaipea i lo mātou wola. Ai panga lea le li e. La ngona lava lo mātou whaatau waa ma le le ato atoa wha lea nganga i auluma. Lea mātou te tatalo atu ai. Se ia fio mai e ala i le mana o lo wanganga pa ia. E te tauto o lua i mātou umanei. Ina ia mātou whaia i le nei Tapuaiga i le nganga ma le wha maoni. Mai ua atu ai le wha silisili ina o lo lava vi inga e wha vavau. O mātou te talo e ala ia Jesu Keriso lo mātou alii ma le whaola. Ameni. O le whaitau ina o le tuspa ia, tusi filfilia mai le whenga inga fau, mau mai le tusia Paulo ia Kalatia alona mata upu mua. Tātou whaitau whea wai mai le whaiupa se fulu ma le tasi, whaangata mai le whaiupa se fulu ma le fitu. Kalatia, lona mata upu mua, tātou whaitau whea wai mai le whaiupa se fulu ma le tasi, whaangata mai le whaiupa se fulu ma le fitu. Whaafonga maia, o awhionga pa ia lo tātou atua. Le au soe, o te whailoa atu ia te outou. E le se tala le lei wha le tangata sa tala ina atu e au. Wa au tau whaalongo i la ua mionga ana mua ina ou i le lotu a iutaia. Sa au matua sa ua lava i le ekalesia le atua, ma whaatau ngā i ai. Si wai ua wane uta, whai uta i ei nisi tau te leo lo muna mātou tupulanga whātasi. Leo matuana naui utu o matuana. Au le atua o le na filifilia au talu ina whanau mai o au. Ma wala au ina au i lona alofa tu noa. Fina au foi e whana mai lona alo sonu i atea. Nei au fuafuna i nātiu e se tala le lei atea. Na o le whiwhiri lea matamata. Ma le foi upa se fulu ma le fitu. Te rea mai foi e se mai e no mai apostoli atea. Ia whaamanuia te le mai le atua, e ara ilo tātou whaitau ma whaalongolongo i ana whiong pa ia, tu mau atu ia te ia lo na lava vi inga e whaavavau lava. Ameni. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Ameni. O maua le matua o le launga, mai le tusi sa whaitauina mai le whenga inga fau. Kalatia lona mata upu mua. Ai fia whaonga ina le whai upa sifuru lima ma le sifuru ma le ono. Whaafafonga o te toi whaitauina.
O le atua o le na filifilia au talu ina whanau mai o au. Ma wala au ina au ilona alofa tu noa. Na fina ngalo fo i o ia e whaali mai lona alo i te tonu ia te au. Ina ia au folo ina atu inu ese le tala le lei ia te ia. O le manatu au tu o le la unga i le neita e au. Ua li liu ina ma filifilia e le atua Paulo. Ua li liu ina ma filifilia e le atua Paulo. Ua masani tātou i le tala o le liu ina ma le filifilia o Paulo. E tasi nei o tala i longa i te tonu o le tuspaia. O loo whamatala ina ai le liu ina ma le suia ai o se tangata sa ua ma le angasala. E avea ma ave fe au o le tala le leia le atua. Ai o le tala lea i le soifuanga o le apostolo. Lea ua ia toe whamatala i le vaenga o le tusi na tātou whaitau ina. Ta ua tua i se fe au tā ua mo le ekalesia i Kalatia. Ua e fōlinga pēi mpei ua le tali tonu ma li liu ese tangata Kalatia i a oa onga na muai tā lai ai e Paulo i lana malanga mua. O le whaafita auli lea ua alia e mai. Lea tā ua i le amatanga o le mata upu. Ua o ane tala ia Paulo. Ua toe foi tangata Kalatia i o lātou o langa tuai. Ua toe foi le ifo i tupua ma tū whaapau. O upu o le apostolo. Tai mai ua vave li liu e se ina o tau i le na wala au ina o tau i le alofa tū noa o ke riso. Ai toi wha upu le tū langa le ua o ai. Sa mua i loa ke riso, ai le i tū mauai. Ua ngalo ia Kalatia le tala le lei na mua i whaafai lele e Paulo i o lātou loto. Ua nā ona whaafaulinga lava na li liu. Ai u mai le tū o le apostolo, toi fo'i tangata Kalatia o lātou winga masani. Mā fua ona ua tele isi tala inga se ua toi na nau iai o lātou loto. Ai whaulinga mai fo'i. Ua iai nisi ua whaaleanga i le ngā luenga le apostolo. A vea maala ua le tali tonu ai tangata Kalatia i ate ia. Ne pe i sai ai Paulo i le amatanga o lana tusi ma whaapea mai. O Paulo o le apostolo e le mai tangata. E le i tō fia fo'i e se tangata. Au Yesu ke riso ma le atua le tamā. O le na toi whaatuwina mai o ia na ie woti. Nea ua tau tino Paulo i le amatanga. Le atua lava le mafuanga. O ia na foa ina mai. O ia na filifilia o ia. O ia fo'i o le whaavae ma le pongai o lana ngā luenga. Nea fo'i ele manino i fo'i upu wa avea mamatua. O le atua na filifilia au talu ina whanau mai o au. Wala au ina au i lona alofa tū noa. Fina ngalo fo'i o ia e whaali mai lona alo i to tonu ia te au. Ina ia o fola ina atu inu esele tala le lei ia te ia. Ua au mai e Paulo le tala o lona o langa e whai ma whaata ita inga i tangata Kalatia. Tala ile le liu ina o ia e le atua mo le wha moe moe o le tala le lei. Whaatusa i e Paulo o ia sa oti a ua toe ola mai. O le tusi la lea Paulo. O le tau mawhai ia toe li liu tangata o Kalatia ia ke riso. Ma ia tū mauai. Ia ola le anganga sa oti. Ia mala malama le sa whaapongi sa ina. Nala lea ua whamatala i e Paulo, le filifilia ma le wala auina o ia. Awa le upu filifilia le e tā ua le apostolo. O se veape i le ngangana e leni. E winga tutusa ma le upu ave Esera. Po o le fuaitau vavae ese mai. O ngangana i o nofuanga pa ia. O le vaunga ngana o le loto i fale o Tapuaiga. Pise ia i le manatu o le apostolo. Ua maea o na tuu mata manga i le atua le tangata malana e whaatino. Mo Paulo whaapea foi le au whaatua tua i Kalatia. Nā tau ia ua filifilia e le atua. Tangata ua vavae ese mai. Ua le wha moe moe o le tala le lei. Ai o le tūlanga matango fie o la fonga nei a le apostolo. E le whaasino mo nao ni nei tangata.
Ai o se apoa inga mo le au whaatua uma. O le liliuina o ia mo le whaamoe ia Iesu Keriso. O le wala auina o tangata uma o le kalesia ia tū mauai. E le aise toi fo'i i tua. Liliuina mo se whaamoe ola. O le wala auina fo'i ua whaia mo le atua. Ai le mo le tangata. O a lea ia tangia. Tala tangata e le tū mau. E tupu mamawai atu. Ai o le tala i le alofa tū noa o le atua. E ala ia Iesu Keriso. Tū mau ia e whaamawau. Sa avea Paulo matangata na te whaao o le oti tangata kerisiano. E pei tai ua oti o ia i le tino wha le tangata. Au ola ia Keriso i la le anganga. Le lofa tū noa o le atua e mafua ai o na suia le tangata tuai e avea ma tangata ua whaafouina. Lea na toi maua i le awa noa e toi li liuina mai ai tangata o Kalatia. E le ma whaatusa lia leo langa tuai o Paulo. Mātu i ao ana mea na whai. Wa o le whaasanga tau o le tangata i tangata kerisiano. O le whaasanga tau lava lea i le atua. O peo se afi mumu sai mea leanga na whai e Paulo. A o ingoa ia Saulo. Pei tai o le liliuina ma le filifilia o ia. Whai ei o ia ma whaataita inga le lei mo tangata o Kalatia. Mea tunu ue Samoa ma le whaafonga Tapuaiga mai le nei Taeao. Lea fo ise whiau tau mo moli mai o le tala le lei mo i tātou uma. O le soifuanga o Paulo i le liuina mai o le tangata tuai e avea ma au auna o le tala le lei a Iesu Keriso. Ua whai lava ma whaataita inga mo tangata Kalatia. Ai o se ta inga tā ua fo i lea mo i tātou uma. I la tātou sāwa linga wha le whaatua tua. Nei o tātou vale tu lima le tā ua o le ola Tapuai i le atua. Ai o se whamanatu fo i le whaunga ina i le atua o tātou tangata whaatau waa. So se whaiva ma wala au ina ese o totofi ai le soifua ma le ola. Le liu ina mo le whaamoe ia tātou tū mau ai. Whai tātou ma whaataita inga le lei mo isi. Pei ona vea Paulo ma au auna ia Keriso. A pe na ona whai tātou ma moli mau i lona alofa tū noa. O lona winga, o lou wala auina ma lou wala auina. I le ese senga o whaiva matiute. Ia wha pe na ona tātou whaatino e tusa ma le ao mai o le tala le lei. Mo le au whaatua i Kalatia. Ua waweli liu i lātou ono o manatu wha le tangata. Tau ma mao ma Keriso. O me whai le tangata e leo ngatasi ma le fina ngalo o le atua. E mou ma le tu mau ia. A o ngā luenga ua whaavai i le atua. E tu mau ma mausali lea. Whanau ia o onga. O le mālo ma whale whai ngā luenga. O le whatu a inga tausi. Hapea ngā luenga le kalesia. Tūlanga mauti noa. Ngā luenga umai e whaia e le ona o le tangata. E le ona o se isi lava tūlanga. Ai ona o le atua. Le masino le tele o lui tau. Whaavatu ia ai lo tātou wola tau mawhai. Ai na nei o tātou manatu whaatau vaai lo tātou wala auina. O kerisiano moni. O na vave lea o na tātou li liu esi. O la le apostolo. A uvai vai o na o malosi lea. Tātou te malosi i le laua lunga o le langona. Lea tua lava i lona alofa e mafua ai ngā luenga o tātou whaatino. Tātou manatua sa ti ngā ina ma mau lalo lava le tūlanga na o i aile tangata o no le angasala. Au Iesu Keriso lava. Na li liuina ma filifilia i tātou i lona alofa tū noa. E ala i le whaolatanga na ia saunia. O ia ua tātou maua i le malosi. Tali atua i whaafita auli o le ola nei. Ia tū mau i le atua lo na lava vi inga e whaavavau. Whaavavau lava. Amen. Lea tātou pese atu i le atua, i le pese tolu se lau ma le tolu.
tātou tālusanga, tālo le whaafitai, whātou senga, tui nātu nisi o tātou manao I le atua. Tātou wifo matatalo I le atua. Le atua sirisiri e selo mātou tamā e whaavavau. Le atua tolu tasi pa ia la uofio, le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. A mātou mawhauwhau I le whaamaoni o lo wanga le leie ma ofa o mātou loto le li ie. A mātou tō mā natu fo I le tele o lo walofa I la ngona I o mātou loto le anganga whaafitai. Le ala leo leo atu o lo watu nuu Samoa I le nei Taeao. Se mātou si I atu le taulanga whaafitai e sula ina ai lo walofa ma lo wanga le lei. Ma pati patia ai lo whaamaoni e lea unoa I lo mātou ola. Whaafitai lo mātou atua wawo e whaangua I mātou I le nei aso fau. I le ola ma le malosi ua whaafowina. Mai malo longa o le pō ua mawai atu. Awa sa tau mate I le ete, lo mātou waulia mai o le nei aso. O lo ulava alofa tuli tuli loa ua e whaangua ai mātou I whanunga le lei o le nei aso fau. Vi ia la ua fio lo mātou atua, awa ua mātou tūlata mai fo I le whai ungo le nei vai aso. I le esenga o whaiva matiute na whitai tunga iailo watu nuu. I le vai aso mai lava I le. Aso sapa e pae o le whanau o mawai atu. Ia, se I au lia mai le nei Taeao. Vi ia la ua fio wa mātou te talitonu. O lau lava ta inga mana I lo mātou wola wa sao mauli ai o mātou tiu te whai. Hawhetai le li ia wa mātou ai manui o la ua fio I lau ta mau a inga. O wa mau e lo mātou tofi o Samoa. I le ta mau a inga o le ngata I whale. Ta mau a inga fo I o le uta. O talitonu lava o mātou tangata le li ie. Fo a ia o la ua fio ina ia ola whaingo fia I mātou I le ola nei. Mātou whaafitai fo I o na au nanga ese o le mālo o company ma whale whainga aluenga. O mātou whaatinoina, o mātou talitonu o mea ua whaamaite la ua fio mo lo mātou wola. Neli eo mātou whaafitai la ua fio na o tā leni maanga waa. O le iloa fo I ma le malama, whaatino ai se au ma ngā luenga. E tusa mo lo mātou walauina. Mātou whaafitai o na ua fionga pa ia. O mātou whaitau ma malama ai lo fina ngalo whetalai mai mo I mātou. Mātou whaafitai fo I le musumusunga mana lo nganga. Tau to lua I mātou I taimi tau teva ai lo mātou soifua whaale whaatuatua. Ai silisili o mātou manatu mo mātou langona le nganga whaafitai. Ono le taulanga tūtasi na e saunia e ala ia Yesu Keriso, lo walo pelea o lo mātou wali whaola. O le taulanga e tasi ai afe, ua tongi o laina ai mātou ma le lalolangi atoa. Ni atu mau I la ua fio lo lava vi inga e whaavavau lava. O mātou to ele atu I o mātou loto, o mātou wanganga le li ie, ua e sila fia lava o I mātou o se whanau ang sala. Sa mo foi o se atu nuu anga masisei luma o la ua fio. Te leo taimi ua mātou wola le whaamaoni, ua mātou fiu ngō fie I lui tau o le ola, solo muli ailo mātou wola wha le whaatuatua. Wha ngalo I mātou ua whaatumutumu lima o na mātou whaatino tiute, e pei ona e wala awina ai mātou, te tonu si o mātou atu nuu. Nei li elo mātou atua wha ngalo pe a whaapeu o mātou le iloa, ona ola whaamangalo atu, e pei ona o maila ua fio I lo walofa tūnoa. Mātou te tatalo, ina ia sausau ina I mātou li toto pa ia o Yesu Keriso, ina ia mama ngalo ai I mātou le whanau ang sala. Toi a watu ai I mātou le mafutanga wāwala lata ma la ua fio e whaavavau. Le atu ai, o la ua fio lava e malia ai o mātou manao I mea le lei uma. Mātou te talo mo whaamanianga I a Samoa. Whaamanuia I le ekalesia kerisiano. I lana ngā luenga ua le tō whatuina o le tala le lei loto maanganga o le au whaatuatua. Ina ia alu lava ma le mana I le whesoso ani mai o lo wanganga. Whaamanuia I a Samoa malana whai ngā malo.
o company tu maoti ma faala potopotonga. A mai se foi ta penanga wa loloma wale fono tanga o taitai o le tau pulenga ua loloma nei. Ia anga le mai la ua fio ina ia o mātou iloa o na whaia mea uma i le tonu ma le saa o filifilinga fo. Whai whaatasi lava ma la ua fio e manui ai. Mātou talo i e whamanuia i nei o mātou ta māma tina mātutua. I la tau o loo whaia le whaiva o le Tapuaiga mai i maota malawa. Ia iailo wanga le lei no la tau mālosi ua pula la ngoto. Talo iai o whamanianga iai la tau o loo whaia le tautua o le whatu ai ngatausi. Whaiva i le uta ma whaiva i le tai. So se ngā luenga fo i o ngā lulue ai tonu ofisa. Wa onga ma whale whai ngā luenga. Ia anga le leila ua fio lo mātou atua. Mātou te talo whaapitoa mona ia mātou whanau lo lātou wola tupu ai. Ina ia whaafai lele ina ia aoanga le lei o lo walofa. Ina ia tutupu ai lātou ia fia i le ola o aoina. Mai se lava o le matau i la ua fio. Awa o le amatanga le o le poto ma mea le lei umalava. Le li ia le nei aso i fuafuanga alo watu nuu o le alo atu iai. Ia, awa li itie la ua fio tau mawhainga uma. E manui ai so mātou tau mawhai. Le li ia lo mātou atua o ai lava foi o ala whai mai le nei Taeao i whanoa noanga. Ia iai le wha maa whananga la ua fio. Nātou foi o lo whenga i pēr ma mai o le tino. Whaata o to lia ai a inga ma maota ngase. Talo ina ia lango malu ina e lo alofa lo mātou atua. Mātou te talo fo i mo le lalo langi vevesi. Te leo taua ma whewai a inga. La tau o lo whenga i pēr malu i tau o le ola. Suinga o le tau. Mai se voi e o mate la ina le fia ai ma fia inu. I la tau o le aini no fuanga i no fuai. Ia anga le leila ua fiolo mātou atua. No mātou te talo ia. Mātou te ofo atu whaatasi ma le tele o te talo le oi o mātou loto. Ia whaia i pēlo lava fina ngalo. Mātou te talo e ala ia Jesu Keriso lo mātou a lii ma lo mātou whaola. Ao le manuia ma le file mua o la ua fiole atua lo mātou tamā. Le alofa siri ese o Jesu Keriso lo mātou a lii ma lo mātou whaola. Ile male mafutanga whai pēr ma la ua fio a nganga pa iai. Tu mau maia i o mātou lunga. Ma lunga o Samoa, male lalolangi atoa. Nei maso uma se i o ile whaavavau lava. Amen.